Kokborok Kokborok ani nongni buri khari thangka barta digiga ani stubaini buri ba khari thangka Kokborok কয়টা দিকে খার থাঙ্গা হনি না সালনি salni barta Sochini dara baitol te mana shong nor tini video ni thumbnail title intro nugi kaham ke bujen mangkana of video ni main topic. Lai thani salo kachen nukuni hamjwk duijona eba khorni eklogi khari thangka. Aw nor kubni khanaka lai thani salo nukuni hamjwk khorokni eklogi yakromei nokni bwsai te bwsa klino khibi kharlai thangka. Tabo a nukuni khorni hamjwk bor thangka sabon or tongikya bom deke kipli mane hinino yango je yakare klangjane khorokni bwsai haga duijon bwsai blacken wana laijak. Suphatike okongno te killer kamke sawi nor bujirnai jodi nor kebo I khorni hamjwk eba I khorni bunyo nuki tongke display board ni phone number jak tongo board ni je bwsai ni ta. Ginor osa kolke shaholaki blacken hamnai chanai. Display nuku toma chala khorni buta bupayung buta ni mong angka Binoy Tripura bupai ni mong angka Surjo Tripura and tabuk je display khorni buri nuku toma henkai buta Binoy Tripura ni bihik Maturi Tripura te khoroksa henke bupayung Surjo Tripura ni bihik menuka murasing direct kok henkai dress kupur chumjak burni mong Maturi Tripura nukuni hamjwk okra bono te dress kajak chumjak henkai menuka murasing abake nukuni hamjwk kusu जों दिनै जे कक साना थां दङ आमोनके बिलोनिया गाबादे बा बादखुलानि ककसे साना थां दङ लाइ थांसे 2022 बिसिव बुटा बुफाय एग्लोगि इ बुरि खरनि बे तंथसा थेकनो काजलाय पाइया काजेमालो जतनो जान जे नुखंगो काहामि तमा बिसिंतिनो बुफाय सूर्य त्रिपुरानि हिंके बसा खरकसा अंका ताबुक 1.5 बसर अंका आबसा te buta okra Binoy Tripurani hinkai bwsa angyaku aba hakino jora kotuma toma olo buta okra Binoy Tripura bihigno noko kelangi rang ajina hanaino phatar haseo thangmani katal siko 1.5 mas kahasiko je phatar hase thangmani buta okra phiaba lai thane 7 June salmarike nukuni hamjwk khorokni Maturi Tripura bai menuka murasing eklogi nokni ongkhori kharlai thangka mane nukuni hamjwk okra Maturi Tripura bai hamjwk kusu menuka murasing eklogi nokni ongkhori kharlai thangka Phiaba bosaga kharka sabnor tongikya yang buta bupayung eba nokni bwsai je tongnai rok hingka ba blacken wana laijak aron bisingo sa hamjwk kusu menuka murasini hinkai bwsa 1.5 bosoni kaliba khoroksa tongu o bwsa kalibo tabuk salprumno bumana naituge kabai tongjaka but a buma eba menuka murasing hinkai nukuni hamjwk kusu bwsani bagi kuno chinta khaya karino borojani hoijake khari tongikya nukuni hamjwk khorni khari thama olono nukuni borok local PSO complaint manyo erlakya haipano tabsu jora police bekakte I hamjwk khorni no natuge kari manyaku abagino nukuni borok I buta okra Binoy Tripura jungno tini contact khlai joto kobi kok samabai jungbo I video no nor himpuskango tubuna nakha te nor kebo I buri khorokni haikaba hamjwk okra Maturi Tripura bai hamjwk kusu menuka murasino nugi tongke display phone number reject tongo o jaka call khenor sahor laki blackno hamnai blackno janai so phathike jeng tabok obuta okra Binoy Tripura ni khukhtino kangke khane saimalaina bihik Maturi Tripura bai boychik menuka murasing eklogi bomdeke nokni kharlai thangka te nor video no jesek mancha share kar di nukuni borok khore hamjwk okra ba hamjwk kusu kamai tomani borok datino jani ja borokno kipli manang tung Kokborok ani nongni buri khari thangka barta digiga ani stubaini buri ba khari thangka Kokborok কয়টা দিকে খার থাঙ্গা হনি না সালনি salni barta ke takho ngini mungkai tamongkha ani mungke Binoy Tripura hinge nini je khari thanai nini nihi bini mungkai tamongkha binike Maduri Tripura o buri nini nihing ni para ki bujaga Shanti Bazar gadam hinge nini para khai anike barkhola gobadeba barkhola gobada aba Bilonia district ge nini kukuni mungkai buragat nini kukuni bihingni nokhe buragat nini kukuni bihingni mungkai tamongkha Siari Murasing hinge nini kukuni mungkai Surjo Tripura ke nini serai tong takhuk anike kerai ani stubaini tongo nini sutobaini serai roklai koi bosor ongkhaba 1.5 bosor hayongkha 1.5 bosor ar serai tikon thasi tongku hinge nungtabo lukurong matama kazana musuk lukurong kazana musugo kisanu khangke khagitani da mane lukurong konya musu nung kisanu khangke rumunari contact number nai screen no hinge photo bori nai ke mane je nungai ro kisan numuinar gei call khadi abo sana musu nung buino ge takhu bukhuro norok sini takhu Binoy ni bihik bai de bini kokuni bihik
Mia hon ni baratago biang thangka borobo sia hingke an taku nuta bu jaga tong. Angke Bengaluru kaum khani phaja. An taku ke tabuk Bangalore tongo hingke bo onek tension tongo hingke jeng abono video ma khaike bono hingke jara bini bihik bai bini kukuni bihing nui tong nai rok nor kisa please contact khai di jeng bai jini screen number rinai tin takungni bo mia salni baratago nokori thangpu biang bo saimia gibini nokyo bin ma ba bo mane haba thangjak saimia hingke abon bagai norno kisa choba jusano norok nokha hingke numinari toninai kisa call khain churi jono call khai di call khainai hingke jeng screen of photo rirugo takungni brini gebini kukuni bihingni photo bo hambai.